Hai guys. Hai guys. Jadi kita mau bahas sesuatu yang pernah viral dan juga kayak Apa ya? Jadi kita hari ini mau ngebahas game. Jadi sebelum kita masuk ke pembahasan atau kita menceritakan tentang game ini, kita mau perkenalkan diri dulu. Mulai dari temen aku dulu. Hai guys, kenalin nama aku Dara Cinta. Biasa sering dipanggil Dara. Dan teman aku Nama aku Fitri. Please panggil Fitri aja soalnya namanya kepanjangan ya. Jadi hari ini kita itu mau bahas apa sih, Dara? bahas apa ya, Pit? Aku Bahas juga apa nggak tahu tuh? nih. Jadi- Kalian ada yang tahu nggak? Tebak-tebak. Gak apa-apa. Jadi santai aja guys. Jadi sebenarnya kita tuh mau ngebahas game. Game apa tuh, ya? Dara? Cluenya ada dulu ini. Cluenya dulu ini game top 1 di Play Store. Ya, Apa pokoknya ya? sangat dibanggain banget sama playernya. Sampai-sampai itu trending banget karena Iya. saking banyaknya orang yang main dan banyak yang minat sama game ini. Apa tuh? Apa ya? Tebak-tebak. Jadi, Kita kasih tahu aja nih. ya oke. Jadi 1, 2, 3. Free Fire. Kerja bagus. Jadi kita itu mau bahas atau orang mungkin lebih sering dengarnya itu app ya Iya. daripada kalau Free Fire tuh kayak terlalu panjang. Jadi lebih enak panggil app Iya, aja. app. Kayak kita nih bocil app guys. Tapi kita bukan bocil. Kita udah Kakak berapa semester berapa? kakak semester. Yang jadi kita semester 2. Jadi kita hari ini mau nostalgia kayak awal kita main gitu. Iya. Jadi apa dulu ini? Boleh dari Dara dulu deh ceritain awal mulanya kenapa sih bisa main app gitu. Awal mulanya ya, Ah. aku awal mulanya tertarik sama game app itu gara-gara teman-teman aku sih. Teman-teman aku dulu kebanyakan main gamenya itu game app termasuk ya. Jadi aku di situ mulai tertarik. Jadi aku download deh Iya. dan ikut main. Jujur sama sih, jadi kayak bener-bener di teman-teman aku dulu tuh kayak banyak banget yang main app kayak bingung apa sih game ini, jadi penasaran terus download, terus diajakin lah mabar sama teman-teman aku waktu dulu, ternyata seru mainnya gitu. Mungkin gitu ya, mungkin awal mulanya. Aku mau nanya nih, Pit. Apa tuh? Jadi kan dulu kita kan pastinya tunggu dulu. Kamu main game itu dari tahun berapa nih? Seingat aku itu aku main udah lama banget dari SD guys, mainnya itu kayak Wow. sekitar 2019 itu kelas 6 SD kalau nggak salah. Iya. Tapi kayak abis itu sempat berhenti dulu main, abis itu kayak main lagi gitu, kayak emang secandu itu sih main app. Betul. Kan, bener, Aku kan, setuju banget ini. Kalau Dara, Aku sama sih. Aku awal mula main game itu dari 2019. Itu kan lagi boom-boomnya ya. iya, Ya gitu sih. iya emang di tahun-tahun segitu Iya. kayaknya emang lagi viral banget sih. Apalagi dulu kan 2019 apa 2020 kita itu kayak libur gitu ya gara-gara 2020. Covid. Iya, betul. Iya. Jadi lebih seringnya kan sekolah online ya. Iya, Jadi kebanyakan itu aktivitas yang aku lakuin itu main game itu, Iya. game itu. bener sih juga. Mm-mm. Karena kayak tugas pun dikasih guru kayak ya gitu Betul. untuk main game gitu, karena emang seseru itu, dan juga kita dari game itu kita juga bisa dapat banyak teman guys. Iya. Selain banyak teman, dapat teman, kita juga dapat uang kalau kalian ikut turnamen ya. Iya, kalau ikut turnamen atau lomba-lomba Iya. gitu. Apalagi kalau misalnya emang jago terus kayak masuk klub kayak e-sport gitu, Iya. kayak EVOS atau banyak lah gitu. Ya kayak bisa jadi terkenal gitu. Iya, betul. Nah, terus juga Aku mau nanya nih, Pak. dari game ini ada nggak sih mempengaruhi komunikasi antar pribadi kamu?
sebenarnya kalau mempengaruhi mungkin ada. Kan aku dulu kan kayak di FF ini kan ada fitur buat kayak on mic Iya, kalau iya, kita iya. main. Nah, jadi kadang aku sebenarnya malu gitu. Cuman kadang yang orang random yang ngajakin kita main itu kayak Fitri kan user aku kayak nama aku kan. Jadi orang tuh manggilnya ya udah manggil aku Fitri. On mic dong gitu. Aku kayak halo gitu. Jadi kayak abis itu ternyata wah asik juga gitu. Itu buat aku mengaruhi sih buat aku bisa terbuka juga sama orang lain. Oh, oke, Buat oke. bisa terbuka sama orang lain di sosmed karena kita juga nggak kenal kan, awalnya nggak kenal jadi kenal gitu. Iya, jadi bisa jadi teman dekat gitu, teman curhat itu Iya, juga bisa guys. benar. Aku juga dulu pernah dapat kayak grup gitu dari FF, jadi kumpul jadi punya grup tapi udah bubar karena ya setiap masa ada orangnya. Iya, setiap orang ada masanya. Ya, benar-benar setuju. Betul. Lanjut, apalagi ya kita mau bahas tentang FF. Apa ya? Ya di FF kalian sih kalau seru sih sebenarnya. Cuman kadang kalau main FF kita tuh sering dianggap bocil. Iya kan? Kenapa ya? Padahal itu kan tergantung orang ya hobinya apa dan Iya, kayak maksudnya kan di situ tuh kita ya udah have fun aja main game situ. Menurut aku juga seru sih karena kita juga bisa dapat banyak teman. dapat kayak teman dari berbagai daerah, berbagai negara pun bisa Iya guys, guys. kalau kalian mainnya di server luar itu pasti bisa kalian. Ya kalau kalian emang bahasa Inggrisnya bisa gitu pasti bisa buat Pasti nyambung. nyambung aja gitu kan, pasti Inggris universal gitu. Banyak semut. Tapi kalau kalian nyoba main LF emang candu sih guys. Iya guys. Atau di sini ada juga yang main tapi Iya, diam-diam. teman-teman siapa tahu teman-teman kelas kita ternyata ada yang main tapi Iya, diam-diam ya. Iya, kayak kita main gitu. Pece aja, pece. Iya guys. Dulu aku juga pernah kayak bikin aku sih yang ngajak gara-garanya. Kayak aku tuh waktu sekolah, waktu SMA itu aku kadang lihat teman-teman aku itu main game, terus aku ya udah ajak ayo main. Jadi tiap kadang istirahat atau gak ada guru itu jadinya kita mainnya main game gitu. Karena aku juga jadi bikin apa ya, ada pembahasan lain aja gitu sih sama teman. Gitu. Iya. Aku dulu pas SMA itu kayak lagi boom-boomnya kan. Iya. Lagi teman-teman aku BTW yang di SMA itu rata-rata itu main game itu, game FF. Jadi kita dulu pas jam istirahat atau jam kos itu kita kumpul-kumpul gitu buat mabar. Jadi kita suka teriak-teriak gitu. Iya, jujur Iya kan? Itu momen seru guys, seru banget kalau main air. Apalagi kalau misalnya lagi guys batu apalagi kayak lagi emang lagi perang, lagi war, terus kayak teman tiba-tiba mati itu kayak hidupin gitu. Itu salah satu trik atau cara bisa mengakrabkan diri juga satu Iya. sama lain sama teman-teman kelas kita. Misalnya ada yang nggak akrab, Iya, kamu kalian ajak mabar aja gitu kalau dia main game itu. Jujur iya, aku juga kayak dulu ada awal teman yang kayak nggak akrab banget, Iya. tapi akrab gara-gara sering mabar game pas di kelas. Jadi kayak Iya betul. bisa mendekatkan antar pribadi gitu ya. Jadi terbangunlah hubungan antar pribadi di situ. Jadi di gamenya sebenarnya emang ada kayak plus minusnya gitu. Mungkin bagian ada yang kayak toksik, tapi ya tergantung dari kitanya juga. Iya, menerima apa enggak. Terus main game jangan kasar-kasar aja. Iya guys, kita main game itu buat santai aja. Iya, Ya buat kesenangan aja. buat nyari kesenangan. Tapi emang kadang kalau main game itu malah stres kalau sering kalah sih. Iya, setuju sih. Emang harus kayak jangan berlebihan lah mainnya. Secukupnya aja guys. Jangan sampai begadang. Iya betul. Tapi kalau main game boleh, tapi tugas jangan dilupain ya Nah, guys. setuju. Tugas itu adalah Tugas apa? tugas oke ya. Tugas ya harus dikerjain tuh. Main game ya mungkin sekali kalau emang lagi santai Iya, gitu. lagi kayak tugas sudah selesai, nggak ada kerjaan lain.
nggak ada kayak kesibukan, tapi masalah atau kerjaan yang belum selesai tuh selesain dulu, baru kita boleh main game santai apapun. Iya, terserah. Habis itu kalau misalnya emang kayak tugas yang emang prioritas itu udah selesai, baru boleh main game. Jangan Iya, game setuju. dulu baru tugas. Iya, itu jangan guys, Jangan itu ya, salah, guys. salah. Tetot. Karena game hanya sementara, guys. Hmm, Emang sih seru sih main game karena kita bakal bisa ketemu teman-teman atau ketemu Iya. orang random, karena kadang ada orang random yang baik, kadang emang ada juga yang toksik banget kayak Iya. ngapain lo bang. ya aku kebanyakan sih kayak dapet yang baik, ada juga yang toksik, tapi ya kita jangan tanggepin lah yang jahat-jahat itu ya Iya. guys. Ambil posisi Hal positifnya aja dari Mm-mm. game gitu. Emang mungkin orang kalau ngelihatnya kalau main game itu kayak apain sih main HP, kayak dipencet-pencet doang gitu. Tapi itu mungkin bagi orang ada mencari kesenangan di game, tapi di real life juga harus seimbang lah Iya, antara game seimbang, mana. ya, Jangan game terus gitu kayak bisa jadi gila aja sendiri. Ya. Jadi guys, kalau kalian butuh rekomendasi game dari kita mau ngerekomendasiin FF atau buat kita karena ya sebagai kita sebagai pemain FF yang udah lumayan lama juga ya sih, player old Apa? 1, 2, 3. old. Karena kita juga udah lumayan banget, emang dari SD juga teman-teman aku juga masih banyak yang main. Iya. Ya kan, karena sebenarnya main game itu seru kalau ada temen mabarnya. Iya. Kalau sendiri juga kadang Bosen. bosen, Ya. apalagi kalau sekarang sama orang random kan orang random pasti beda-beda orangnya, jadi kadang nggak sesuai apa yang kita mau. Kadang nggak mau nolongin ya. Iya, kadang ada yang nggak mau ngidupin gitu, kadang betul. nggak ada mau bantu kita. Kadang kalau random tuh kayak pada mencar. Betul. Kalau sama teman kan enak. Heeh. Teman pasti udah ngerti. Teman pasti ngerti kayak kita ini gimana kalau main. Tapi kalau sama random kadang kita dimarahin guys sama orang random. Aku udah pernah main terus kayaknya aku tuh nggak ngeliat musuh kan. Nah aku tuh baru sadar ternyata di depan aku tuh ada musuh, aku majuin. Terus ya udahlah kenok. Terus dimarahin sama abang-abang guys. Ingat guys, main game jangan bikin kalian jadi jahat ya. Iya guys, setuju. Gitu. Dan kalau kita main game tuh buat senang-senang aja guys. Setuju. Misalnya ada teman kita yang kurang bisa main, itu kita tuntun. Jangan kita marahin, jangan kita toksikin. Nah, Iya. kadang ada orang yang kayak kita pemula dan noob lah istilahnya. Iya. Aduh malah dikatain guys, jadi jangan. Jangan jadi orang yang kayak gitu guys. Jangan jahat oke? guys, kan kita pasti semua pernah jadi posisi di awal Iya. gitu. Jadi Kita tuh main nggak langsung jago gitu guys. iya, bahkan sampai sekarang juga masih belajar kayak trik-trik geluwel, puter-puter, nembak, headshot gimana kan. Betul. Ya mungkin itu aja dari kita guys. Mungkin itu aja yang kita mau bahas tentang FF. Jadi mungkin segitu aja guys. Bye bye.